Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang di dia pehita maringanan, jala di dia pehita makubasi nuaeng, songoni dinalaho patupahon ganup nasa akka ulau di tonga-tonga ni huria. Hatani debata marhite-hite jami taon, imana tersurat di Yesaya 55 ayat 1 ro di ayat 5. Songrom mahatana laos takasma tapai hutihut. O sudi hamu akana mauas ro mahamu tu aekon. Jalahamu akana somar hepeng ro mahamu manuhor mamonggoli dohot mangaton. Sairo mahamu manuhor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tung maddasing hepek kamu tu nasotau hangoluhonoton. Jala naniomo muna tuhor ni nasotau pasonak kamu. Saitangihok kamu maau. Asa panganom muna natabui. Jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Tarehok kamu mapinggol muna. Jala ro mahamu tuau. Tangihok kamu ma. Asa mangulu tod dimunai. Jadi bahenok kumatuhamu padan saliling-liling na. Ima padan parasian nasit tongi tu si Daud. Naso tupamuba. Idama sitidangi tu akka bangso ibana hulehon. Bahen partogi doho sileho patik tu akka bangso. Idama bangso naso tinadamhian ikut jowo mudo. Jalabang so naso tumadaho Roma naho piho alani jahuba de Batam. Dohot alani nabadia ni Israel. Ainunga marmulia ho dibahen. Ido sahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon na pinasahat di bagasat turpuk jami taon. Di pasahat de batado o tangan mananggokon. Dohok jojo tu bangsona. Asaro tu debata majakon si panganod dohot sinumon dinasida. Hape di bagasa kabuanga babil lo bangsonay. Di pakilalahon bangsoido hamaolod di saluhut parangulwon na. Di ula nasida do ulaun na. Alay sarupa dohot halak na manaburbuni na sohya manggotil. Tung masay maol dongolu ni pardagingon na sida di habuangani na ginonggoman ni bangso na asing. Songoni manang dibagasan ngolu partodion na. Hira na tinadikon di debatado na sida. Hira na somar debata di pakilalahon binahin ni panosa ni hamauloni. Hira na mahiyang jala hiratano na sohya hona aihan. Damang dainang bohado molo sahat tu hitau tangan ni debata di hatiha si songoni paranguluta. Manang saha o tangani di hatiha masa hasusaad di bagasa paranguluta. Olo do hitaro tangi do hita di hatanai. Manang gabita do anom mai. Ay susa do pengulukku. Mga petarancam. Tarhonado pe patangi-tangi hatani debata. Damang dainang hobar tu topik ni minggu didok tangi homma debata asa mangulu hamu. Dia do na didok ni debata marhite-hite turpukon. Na parjolo diotang majako si inumod doho si panganon siya debata. Saluhut na do nasa na mangulu makarikoton si panganod dohot si inumon. Moloso mar si panganod dohot si inumon dang tagamon hipas jala mangulu jolmai. Songon rikot ni si panganod dohot sinumod di hangoluan ni pamatangta. Songon ido dang partodiota. Adong do si panganod dohot sinumon ni partodiota. Di ayat sada didok, o sude hamu akana mauas, roh hamu tuaekon. O sude hamu akana mauas, roh hamu tuaekon. Jala hamu akana somar hepeng, roh hamu manuhor, mamonggoli dohok mangaton. Sairo mahamu manuhor anggur dohok susu.
Unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Di pasahat debatado hatanaon tu bangsona na mauwas di habuangani. Sa sitongna na mauwas do bangsoi, alay dang naholan mauwas di hangoluan perdagingon na didok ni debata. Alay lobi siani, na mauwas do na sida di partodion. Ido na didok ni debata, asaro tu ibana. Ay debatado ay hangoluani. Sarupa na didok ni Tuhan Yesus tu borua sa Maria, na tersurat di Yohanes 4 ayat 14. Alay na manginum aek si lehonoki, naso tu pamauas bei ro di saliling-liling na. Ayang go aek si lehonoki gabi mual doi di bagasan ibana. Nama baor sahat ro di hanguluan si saliling-liling na. Damang dainang, pangotangan ni debata tu bangsona tung masesi kopdo. Dala holan si inumon anggur dohok susu, alay dohok do si panganon. Sasitong na di debata hasisikop ni ngulu ni hajol maun. Di sialani ido ubahen ikotangi jala rojol maitu otangan ni debata. Dang si dalian hamaolon ni pardagingon. Manang di siala saluhut na kanamasa di bagasan parnguluon. Na adong di portibior rupani. Alay kotakas do boto otak. Tarbuang pebangso itu Babil, na pinalawas ni debatado, di siala na somangoloi bangsoi di hatana. Siani daud tama pakorhon ni namauas male di partodion, boy do makorhon hamaolo di saluhu parngoluan. Alay baliksa, molo masa hamaolo di bagasan pardagingon, dang nama korhon niya di hangoluan partodion. Jadi partodion do unok ni nasa parngoluan di jolma. Ido baen nang pesongoni parngoluan ni bangsoi, di bagasan hasusaan, nama uas dohok namale di pardagingon, alay diotang debatado na sida, asa majakon hangoluan partodioni, asa unang be mauas jalamale na sida. Napadua hodamang dohok dainang, manangihon hata ni debata asa mangulu. Naso tinangihon ni bangsoido hata ni debata ubahen na terbuang na sida. Habi di bagasan hata ni debatado hanguluon na ni dokna. Hata ni debatado si panganod dohot sinumoni. Dang na si panganod dohot sinumon sabing na rekod di pamatang ni hajol maon. Alay manangihon hata ni debata. Ido na didok ni debata na tersurat di pudi ni ayat 2. Say tangihok kamu maaw. Asa panganom muna na tabui, jala bosuran rohamuna di tabo-tabo. Diuduti do muse hatana na tersurat di ayat 3. Tarehok kamu ma pinggol muna, jala rohamu tuau, tangihok kamu ma, asa mangulu tod dimunai. Jadi bahenok kuma tuhamu padan saliling-liling na, ima padan parasian nasitongi tu si Daud, naso tupamuba. Sian hata ni debatai, idaut tama pangatusion, naso tarsirang debata sian hatana. Jadi nama nangihon debata, imana tinggil tu mangihon hatana. Na targoar tinggil manangihon hata ni debata, dus doi nama jalo, jala mangoloi, rotu otangan ni debata. Ise nama nangihon jala mangoloi di hatana, ido na dapotan pasu-pasu. Tarpasu-pasu di bagasa partodion, jala tarpasu-pasu nang dipadan di saliling-liling na pinatupan ni debata. Ima padan parasian na sitongi tu si Daud, naso tupamuba. Ima padan naunggonop di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ima haluau dohot hanguluan saliling-liling. Jadi martua mangulu do nama nangihon jalanau peop hata ni debata. Napatuluhod damang dohok dainang. Saluhut na jolma dohok bangso diotang debata. Marhiti ayat 4 dohot ayat 5 di bagasa turpuk ni jami taon. Di patuduhon saluhut na jolma do na niotang di debata laho majakon hatana. Nama korhon tuhanguluan si saliling-liling nai. Jalaganup naung majakosa asa gabi si tidangina.
Astuanna, dohot mapasahaton otangani tuhu maliang, dohot disaduk gulmit ningoluna. Di patuduhot debatado holongna, nalaho palua hobang sonai sian hapor suhonna. Tutu di bagasan pangatusion ni hajol maon, di hamawolon pardagingot do bangsoi. Dakolan bangsonai, dohot do saluhu bangso. Naso tumadda di batahian, gabi manadda di bata, jala si puji di bata. Jala di bata na punasa, jadi dang sidalia beragam ni namasa di bagasang ulut taon. Dang sidalia bihapoguson manak kamoraon. Haleaon manak kasangapon. Parsahiton manang hahipason. Arsak manang las niroha. Sudido hita jolma di jauh di bata, asa manangihon hatana. Di sialani ise na olo majakkon hanguluan saliling-liling nai, tinggil ma manangihon hata ni debata. Amin.